it. God is good. And all the time. Good morning! Good morning! Good morning! Gising na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Aga na! Morning hirit na sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorin. Morning hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga. Mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kana talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on the sunshine. Wow, it's gonna feel good. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Henry M. in the morning. Good morning, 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 good morning. Hello. Hi. Good morning na Pilipinas. Welcome po sa tuyang programang Morning Hiri. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang nakatutok sa Morning Hiri. Henry Maceda, siya ang the best. Sabay. Henry M in the morning, Henry M sa hapon, Henry M sa morning hearing, Henry M sa Pinky On, tutok lang sa DCGB, on Agas Tabanggi, Henry M sa DCGB. Again. Henry M in the morning, Henry M sa hapon, Henry M sa morning hearing, Henry M sa Pinky On, tutok lang sa DCGB, on Agas Tabanggi, Henry kan DCGB. Oh yeah. Atinits, good morning Atinits. Nakanta mo na tabi Atinits. Sa pagmata mo pagkaaga ang radyo. Come on. Kanta baby, kanta. Ano man na? Nasusupog man si Mrs. magsabay-sabay magkanta. Sige na. Kantain na. Lola. Mata sumabay ka baya. Sumabay ka tabi, sumabay ka. the best. Again. Repeat. Henry M in Wow. Henry M Sa hapon, Henry M sa morning hirit, Henry M sa Pinky On, tutok lang sa DCGB. Ano pa men? Tabanggi, magkape kita with BP Henry na rin happy. Oh, again. M in the morning, Henry M sa hapon, Henry M sa morning heat, Henry M sa Pinky On, tutok lang sa DCGB, Agas Tabanggi, BP Smile. DCGB, an idol. Smile. God is good all the time. DCGB. Oy, pakishare daw. Pakishare daw, tabi. Pakishare daw ka sa tuya na Facebook Live. Share na, please. Anday mag-share tab. Magkakaigwa ang ano ini, oh. Pigsang bagla. Basta. Para oton mo yan, ugali mo. Para oton yung ugali mo, Noy. Pagkaray nga, Noy.
Oy, magandang morning na. Aha. Si ate ni sa tapon magmata. Pati si Ma'am Yet, Pati si Ma'am Yet. Good morning, ngayon magkape po o ni ba nagasabay ngayon ako magkanta. Tuomon ko na baga iyan na kanta mo oral daw. Nagdadangog, dahi na dahi matuom, iyong manang gadadi. Ma'am Yet. Good morning, Ma'am Yet. Natuom mo na pala. Okay. Uy, sabi ni Pading Ray. 4144. Bakong kaumawan, nintawo ang hanap ko. Sabi po sa Juan 5:41-44. Bako ngayang kaumawan, nintawo ang hanap ko ay magayon. Iyo baga ano? Aram kong mayo kamong pagkamot sa Diyos. Nagdigdi ako sa ngaran kan sa kuyang ama. Alagad, habo nindo akong akoon. Kung may ibang tao magdigdi sa sadiri niya ngaran, ako nindo siya, paano kamo magtubod na umawan kamo? Asin day nindo hinahanap ang kaumawan sa mahal na Diyos. Yes! Thank you, Paring Ray. Ikanan tunay pa din. Sabi ni Dan Orense, madlang people, nom, ano nakita, igwa na bagang natigok na 47-year-old female health worker sa Manila pagkatapos mabakunahan kang COVID-19. Tala, isos, kaniguan man. Tapos daw, di ko ini dan nahiling. Tapos kay Mara, paring Mara. Mabakunahan kontra COVID. Ay, sus ko. Baka na timingan man sana. Good morning, Tawi. Jonas Rosal. Amigo, good morning. Good morning, pahelpo sa LCW. Dito des ng daing tubig sa puro. Ano ba to? Bakit ganyan? Bakit ganyan? Walang tubig sa puro, duwang aldaw na. Ay. Happy birthday po kay Maria Micaela Nicole Semafranca. Happy birthday! Happy birthday po, happy 88th birthday kay Mama Leonora Marquez. Purok 6 Taisan sa aga March 19. Ang pagbati po halin sa iyang aki. Salamat po. Good morning. Makibati da tabi kay Kailin Nicole Maraya. 7th birthday niya po ngunyan, March 18. Hali po sa Maraya's Family Can San Florentina, Taisan, Santa Florentina, Taisan. Okay. Happy birthday! Mga birthday celebrators natin. Mga birthday celebrators natin. Enjoy! Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta, mga tugang in the morning sa DZGB. Ngunyam pong 17 o 18, mga tugang of March. Huwebes, 94 pong mga paraoma sa Malinaw Albay. Oy, natakpan na nintabang livelihood assistance project ang Albay Veterinary Office. Oy, the best ini. Ano daw ang tabang na tinao sa pagid at tabi din pag-distribute ng mga urig na naapektaran kan African Swine Fever. Sa mga farmers na naapektaran kan ASF, so sa ng urig, pigsalidahan po mga tugang kan Provincial Veterinary Office. Very good yan, ha? Ipagdagos tabi ang Dr. Panchomelia na sa imong pinagsasabi gigibo, ha? Magayon yan, ha? Mga tugang, iba pa niya itong Bareta ng apudan si Alcalde Noel Rosal sa mga Legaspeño na magpabakuna. Oras na may bakuna ng available, as in magpa-rehistro na, dumantabi sa www.leg.gov.ph. Yung pong portal para sa registration, mga tugang kan sa tuya na QR code. Yan po, lusot na po sa sangguniang panlalawigan ang propwestong lakdang na may kamautan na magbugtak ng Agri-Training Center sa probinsya. Oy, magayon man talaga, dapat talaga pag may mga itataong benepisyo ang gobyerno, dapat po may kaakibat yan na training, ha?
may kibat na training, tangani na makaukod ang mga beneficiaries kung ang gigibon sa project na itinaukan gobyerno. Maigot po na pag-aadalan kan Committee on Public Utilities kan sangguni ang panlalawigan o panlunsod kan Legazpi ang posibilidad na dugbangan ang prangkesa nin mga tricycle. Nadagdagan daan mga tricycle, mga tugang sa tuyang syudad. Nakulo na baga, ang plano pa lang kayong idagdag sa mga, kuyan bagang mga, So, ang kuan, guyod-guyod, pudgaan, kitrike. So, guyod-guyod mga tugang ansakayan. Ito pa rin ng ibog taktabi, itong plano. Madagdagan sa bagay, mas maray may dakmas dakol. Kaya lang siyempre, minakrear tabianin pagkapiot sa traffic, di ba? Mga tugang, sinalduhan po ni Legazpi City Police Chief of Police Lieutenant Colonel Bitita ang sarong maestra asin sarong ang sayang agom. Matapos uli kay ni Ancheke na napurot nindan sa may pedestrian lane na nagkakantidad din 200,000 pesos. Si Madam Rosie Abiliano Lara, 32 anyos, maestra asin ang sayang agom na si Rolando Cepeda Jr. Mabilin, 31 anyos, asin residente kan Barangay Kawayan, Manito Albay, ang nag-uli kang nasabi na cheke. Oy, very good, madam. Sigon sa mag-agom, kan pasiring sinda sa sarong bangko sa syudad para mag-withdraw kan sa indang mariparo ninda na may duwang cash check sa tahaw kan tinampo asin duman nahiling na igwang kasabay na ID. Kung kaya sinagdesisyon na sa indang i-turn over sa pinakaraning istasyon kang pulisya, tanganing maibalik ini sa tagsadiri na mga cheque na sa indang napurot. Oy, very good ha. Congratulations tabi Madam Lara Rosie Abiliana Lara. Sarong teacher, ha? Asin si Mr. Rolando ang sayang agom, ha? Saludo po ako sa Indo, ha? Taga dyan sa Barangay Kawayan, Manito Albay. The best. Congratulations tabi Madam. Congratulations tabi Sir, ha? Sana dumami pa po ang lahi ninyo. Marami. Okay na. Yan, tras tanto, oy. Madakol databi, mga gustong maidara databi ang serbisyo kan mga daragenyo sa mga namanuaan sa kada barangay. Ini may kinaraman sa ilalansar na araw ng mga barangay. Oh, iga palang ki araw ng mga barangay sa daraga. Sigon kay Mayor Vic Perete, nakikipag-coordinate sinda sa mga ahensya kan gobyerno asin organisasyon manangod sa pwede nindang i-opreser na serbisyo. Kaibahan ang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Army asin iba pa dadarahon sa mga barangay ang medical health services, livelihood, edukasyon asin programang pang-ekonomiya. Yan. Yung pala niya na araw ng mga barangay. O the best baga. At least lamang gobyerno na nagrani sa barangay. Okay? Okay. Yan mga tugang ang mga buena mano niya tong bareta. Digdi po sa morning hearing sa DZGB. Ganyan pong aldaw nin Huwebes. Buena manong bareta sa morning hirit. Sige daw, aramon tada muna ang mga kamugtakan kang panahon. Tawagan natin ang Pag-asa. Madali lang ha. Aramon ta daw ang kamugtakan kan Pag-asa Legazpi. Kamugtakan kan Pag-asa Legazpi. Kaya nga noy. Uyang kaya nagbala. Nagkakaon ako ki sarong pidasong kamote. Gari kulang ito. Dagdagan ko taon. Tigo akong kamote na sinapna ka sa banggi pagkaaga. Ubakan ko. Yun ang balon tango niya na aga. Kaya di ako ngunyan. Natabag ko ngunyan. Tadi ako nakahapit sa kwan. Di ako nakahapit sa sa bakery. Tigo akong balon-balon na kamote. The best. Masiramon. Tino sa kuya ni Doc Joey Bitito. Masunod nga niya. Si Ronald Baldo naman ang tawanan ta. Si Ronald Baldo naman niya. Okay? O sandali.
Nagre-ring ang Pag-asa Legazpi. Okay, good morning tabi kay Madam Alona Tumagan, nakatutok sa Facebook Live. Ed Biron ay walang sumasagot. Good morning Legazpi City, walang sumasagot. Sandali lang, last call natin ha. Walang sumasagot. Sabi ni Andy Laruga, pabati po kay Aida Asin Alexander dyan sa Buhatan. Nagpapaunog-unog pa. Unog-unog Siguro hilaw-hilaw gayud kidi pa kay pig unog-unog. Okay. Ano ang Pag-asa o? Nagring talaga sana ang Pag-asa. Di man na nag-feedback ang on-air ko. Di man monitorado tabi ko dahil nag-feedback. Di man nag-feedback. Babay daw kidit sana. Dit sana. Di baba mo kidit. Oy, nagulpi. Yan. Ay, nawara lugod. Nawara. Yan. Ay, gari iyo. Dit, baba kidit. Wala talagang Pag-asa. Ay, napano daw. O, sige. Taod-taod na lang balikan tatabi mga tugang ang Pag-asa Legazpi sa kamugtakan kampanahon. Sunny Marbella, morning daw, maray na aldaw po, Bicolandia, thank you po sa DCGB online. Maski nasa Lucena ako, update sa Bicol Balita. Salamat po, mabuhay ka po, Bossing Sunny. Good morning daw, sabi ni Angie Aranya Balin. Yan ha. May biyahin na po ang bus pa Manila. Iguan na po. Iguan na kung nailing ng mga post ki mga bus companies. Iguan na kuang kataba dyan sa terminal, maki-update ka ha. Gemma Marfil. Jamisia, sorry ha, de ko na barat ko sa iglas ko kaya ano ini? Parang kay ini Jamisia, basta yun na. Sorry. Good morning daw sa Gabos ngayon. May you all have a good and a day full of blessings. Stay safe and stay healthy, everyone. Good morning. We can get through this in Jesus' name. Yes, thank you. Amen. Amen. Amen to that. Ayos po yan. Tama yan. Good morning. Watching from Purok 4, Bagong Bayan, Daraga Albay, Emilina Ludana. Sabi ni Verlani Kadya. Obligasyon. Morning po, pabati sa Obligasyon Family Digdis sa Malada, Malabog. Salamat. Always nakikinig. Thank you. Good morning niya tabi. Shout out digdis sa Binyan, Laguna. Sabi ni Aconia Biarzo. Sabi ni watching from Riyadh. Pabati po kay Pamilya Bea, Pamilya Bo, dyan sa Bunga, Bakakay, Albay. Sabi ni Bea Richard, nasa Saudi. Good morning daw sa mga taga Busay, Daraga Albay. Sabi ni Rose Lostado, watching from Busay. Okay. Dakulong pala ini. Milet Marinya, good morning tabi. May may apot May apot po ako sa imo. Ang nag-uli po aling Manila, ma-report po sa barangay health worker. Yes, of course. Sa barangay, kung taga Legazpi ka, halikang Manila, madiretso katabi sa ICR, maparehistro ka duman. Kung taga Legazpi ka, kung turista ka, hindi katabi sa may airport maduman. Tapos, napapaliong ka na, ipoprofiling ka lang. Tapos, pag-abot mo sa barangay, so residente mo, so pamilya mo, mag-report sa BERT, Barangay Health Workers, Barangay Health Emergency Response Team, na para mo na yaon ka. Pero kung ako po sa imo, magtaga
voluntary nga self-quarantine ka man, tanganin pa siguro kita. Dahil tamang po ara. Mas maray po na namomonitor kita kan barangay. Iya po. Believe in God wholeheartedly, sabi ni Elisa Fajardo. Sabi ni Ruel Espirito, dai pang bakuna sa senior citizen. Ay guara bagaso aso kon bagaso ibam. Ano yan? So AstraZeneca pwede da ito. Robert Batalier, pabati po maray na aga po sa iyang namumutan na ama asin ina na si Joel Batalier Boda Merced ng San Miguel, Tabaco City. Yan. Good morning, Tabi. Okay na? Ayo, it's kuni pa. Maray na ha, Tabi Manoy Nilibson from Laguna. Okay. O sige, yun na muna. O beno, totoo naman sa iba pang mga birthday greetings ha. Aramutan mo na ang report kasabay mga tugang si Jimmy Nasalita. Report halin sa luwas. Para mong tanawan mga bareta. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BBP. Maray na aga sa mga parantabay niya to sa mga bungkaras kan sa to yung mga istorya sa Ligao City ta BBP. Mahalan siya po kaysa sa mga pagtaraning na munisipyo sa bypass. Iba sa syudad, iba sa munisipyo. Okay. Sa bypass na sinagibukan PNP kontra sa suspect na si Daniel Rintoy, Biskaya, 50 anyos, laborer. Sarong sa siya na binakalkan po sir buyer, nagkakantidad 1,000 pesos sa Pulanggi asin uwas. The same na sa siya, 500 pesos na. Baka naglangkaw na ang presyo talaga. Ining nadakop sa Ligaw, taga Purok Uno, Barangay Pinit, kung sa Indorante kan Requesa na kumpi sa karan pa initabi pinin 5 sachet, kung sa inkonsideradong matrayumpuan operasyon. Sa ngunyan sa sangatanan ng kaso, ang suspitsado, violation sa Republic Act 9165. Kari nagluluwas ta BBP na aro aldaw, igwanin operasyon ang mga otoridad, mga pinaglansar na bypass operation, gabos matrayong po, sunod-sunod ang mga operasyon, gari ang mga lugar na igwadig dinin na proliferasyon talaga, iyo ang Pulanggi, Uwas, Ligaw, minsan Ginubatan, iyo ang igwanin surunod-sunod na mga pinaglalansar na bypass, mga pulis nagluluwas na lataw ang negosyong siyabo sa mga lugar na ini. Iyan ta BBP ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lawas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Manager Mar de la Cruz, mga tugang sa detalye. Parigmar, good morning dyan. Kumusta? Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Tabay, mga tinamaning COVID-19 sa Pilipinas. Uminabot na sa 635,000. Senate building, lockdown sa Giraray. Sesyon di pagkapadago sa Marso 24. Bantang nasa 9 million na senior citizens posible makaresibin in Sinovac poon sa mga sunod na bulan. Yo. Sarong healthcare worker na may COVID-19 at sinatulokan ng bakuna, nagadan. At sabi kang DOH, bigli na unin din na bako dahil sa bakuna ang kausa kan pagkagadan. Ano ang pinagadan kayo ni paring health worker na ni? Di sinabi? Sandali siguro dahil na banggit. Ano siya? Ano siyang nurse? Health worker. Dahil man sinabi kung Anong health worker? Basta ano siya? Nagadan. Nagadan.
Ano daw ang kausakan pagkagadan kung bako itong COVID vaccine? Day nabanggit, BP. Basta ang sa indang sinabi na bakuin ni dahil sa ano yan, sa bakuna. Talaga. Yan ang Talaga. pinanindugan kan Department of Health na bako dahil sa bakuna. Basta ini nagka-COVID, tapos natudukanin bakuna, nagadan. Pangyayari, ano? Pero kan investigaran, ang sabi bako man ngaya dahil sa ano yan, sa bakuna. Na, dapat ko tangani, piglarado na ninda kung ano ang kausakan pagkagadan. Roger. Di ba? Ngani na, dahil nagdududa ang tao na ito, konektado sa bakuna. Ang ganun yan, padagosaan ng pag-gibunin lakdang para maimbestigaran kung ano talaga ang nangyari. Pangyayari, ano? Yan, medyo... Babayi ni pa, di lalaki? Babayi. Babayi? Oo. Nagada na, pangyayari. Okay. Kailan man. Yung nga ni, ano daw ano? Ayan, so, yan ang saro na, ano yan, sabi kang DOH, Oo. asin kang FDA, ngaya, bako dahil sa mismong virus, bako dahil sa bakuna, Oo. kundi dahil sa mismong virus infection na kinagadan. COVID ang kinagadan, BP. COVID. Roger. COVID na virus infection. Oo. Oh. So dati siyang may COVID kang binakunahan siya o dai? Roger, may COVID. Ay, pangyari sa maabaka, ano? Ang paliwanag kang Department of Health asin kan Food and Drug Administration, Oo. bako dahil sa COVID-19 vaccine agadan ang sarong healthcare worker na bakunahan, kundi dahil sa mismong virus infection. Ayun. Okay. Yan ang nagluwas sa investigation kan Regional and National Adverse Event Following Immunization o AEFI committees. Oo. Abi man kan DOH, asin kan FDA, dahing sufficienting dahilan para pundon ang COVID-19 vaccination. Iyo. Oo. Okay, so yung BP ang ano, ang sabi na ganda ni March 15, matapos matudukanin bakuna, tapos na-discover na positibo pala sa COVID-19. So sabihin, bago sa tinudukan, positive sa COVID na, may COVID na siya? May COVID pala, kan matudukan, may COVID Baka asymptomatic siya, di? Roger. Oo. Kaya, yung sabihin, dahil naggana sa iya sa kunyan. Oo. Nagadan lugod. Ayun, pangyayari. Okay, so Okay. Okay, sa ibang mga baleta niya to, digdi, ngunyan na pagkaaga, DOH, as in WHO, nag-imbestigaran ang P3 coronavirus variant sa Pilipinas. Batang COVID-19, posibleng sumikat Pilipinas sa 28 beses sa masunod na bulan sigon sa Department of Health. Grabe, ano? Grabe, ano? Ang mga projection, gari, makatakot. Ito pa may pamilya nga ni sa Manila ang nagkakaorlakit. Oo, sa harong na, sa harong. Oo. Pinaka-minimum 2. Iyo. Pero kasabang ipigiling kay Secretary Doki, garo na man da siyang sinang planong magpasunod kay striktong quarantine. Dayda. Nata daw. Mapasunod garan kung mapagal na sa mga health worker, ano kang inot, mag-requesting time out. Nga alatong tapang mapagalan mga health workers na mapagalod man talagaan. Ay yung anang pigiwasan nila, mapagal. Jesus Kapag ko. napagal talaga, dahil kang maginibukan, kung di mag-lockdown ka, Dito na paghalato na mapagalan mga health workers. pakiuro nila, magsunod ang tao. Dahil sa kastilan ngayon kang tao, si Gandakol. Sige na nga ni. Parang kikinanay ka din. Tawag na lugod sa nababasol, pangyayari sa maabaka. Sa bagay, pwede. Pwede mananggad, pwede. Oo. Ang sento talagang pig panindugan, dahil nagsunod sa mga pig pangalangalan na protocol. Iya baga. Face mask, face shield, tapos distancing, tapos pag-testing ka mo. Tapos, sa mga establishment, sa binding factor, anday pagbuktak ng tamang ventilasyon. Oo. Nakulong daw mga kulong pang mga lugar, nagkapararang kong bitawo. Iyo man talaga. Magatakot man talaga ang pagparako kay mga tao. Okay, sige. Okay, CBCP, inagal sa publiko na mag-isumano sa Earth Hour sa March 27. Bantang Pilipinas, nagipag-uro na sa Serum Institute of India para magkaigwa man in local vaccine production sa Pilipinas. Okay, so far BP, yan ang mga herd immunity sa Pilipinas kontra sa COVID-19, posible daw na 2023 pa
Yeah. mangyari. Mhm. Okay, ikaw ding nanotara ng PSA base sa survey. Bilang ka nagugot, taglangkaw sa panahon ng pandemic sigon sa PSA. Aha. Okay, yan, Bibi, ang mga headlines ko niya na pagkaagapo dyan sa tuyakan PYZ Enterprises. Tapos dyan sa Rawis, Ligas City, yan ang sa si Raul, asin Marisa Calio, para sa Indumapa ngayon po sa BSF Radios. Basta BSF Radio, kay Puan mo, PYZ mo yan. Yes. Dr. Base, Marlila, thank you ba? Good morning! Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Pangyayari sa Mabaka, ano? Anyway, magsunod na sana kita. Ang pinaka-bottom line digdi, magsunod. Magsunod. Kasuhapon nga ni, nagbalo ako na may binakal ako dyan sa udan. Lingaw tang social distancing pati pagsulog gimas. Lingaw ta, ang tama tabing paggamit kang mask, ang dungo natatahoban bud. Ano ba? Nasang imot so tahob, luwas ang dungo. Ano ba? Luwas ang ngimot, luwas ang dungo, so mas nasa koko. So, social distancing pa, nagipili kang kangkong, nagmangno ka man, may nasa likod mo na, nagipili man, nakadukot na susiko niya sa abaga mo. Pati sa nagtitinda, iyo man. Ang mga araw ka na bagay, mga tugong, nakulaon tabian sa tuyang papel. Diba? Nakulaon sa tuyang papel. Happy birthday po kay Ate Josie Badillo at kay Jasmine Bonador. Greetings from Clemenia family. Oh, happy birthday so sa kuyang neighbor. Birthday palan ngunyan. Birthday palan. Happy birthday Ate Josie. Josie Badillo. Happy birthday po. Enjoy. At saka si Jasmine. Ate Elsie. Ano ni Ate Elsie? May pansit inito to Ate Elsie. O sutanghon. Jasmine Bonador. Happy birthday. Nata tabi nagpigaraot ang admin kan market taga City Hall nagaraot da. Ay di ko aram. That's your birthday. May nagaraot da sa admin kan market na taga City Hall man sana. Ay di ko tabi aram. Ay sukuri aram mo baga sa kwan may mga pang sige daw daw kong detalye tabi tabaka pwede tang pag-urunan sa radyo. Adi, nataman iyan tamay naglaraot. Kahapon, sir, ma-withdraw ko ta ako sa ATM sa may LCC. Sus, grabe. Surusuan kan mga 4-piece. Makahadit, durukutan tawo. Saka, good morning, pabati po. Happy birthday sa mag-inang Daisy and Danny Asilo ng Taysan, Legazpi City. Hali po kay Chi. Good morning. Happy birthday to you. Sabi ni, ask ko lang po kung paano pig-download kang QR code kan provincial government of Albay. Happy birthday. Sorry po, di akong aram na ang probinsya kang Albay. Nag-imponer tabi QR code. Igwa na pa de? Ikaw, BP, itong Get Pass. Get Pass Albay gayon. Get Pass. Get Pass? Ano ito, BP, download mo ito sa Apple app o kaya sa Google Play. Oh, pero bako siya QR code? QR code. QR code. Pag ma-register ka duman, pag natapos mo itong pipilapan mo duman, may maluwas ng garo ID mo. Tapos, pwede mo nang i-scan kung may duman ka establishmento. Automatic duman, ma-register ka. So araw kang kari Singapore, ngayon pag ang hapot sa mga business establishment, igwa ki scanner ka? Hindi, ang mga ibang establishment, paano ba? Ikaw ang QR code na nakapost dyan. Oh. Sa bagay itong cellphone mo, i-scan mo duman. Mangyayari duman, bali, ma-register duman na ikahalik duman sa establishment ito. The moment na may nangyari duman, automatic na ngayon si Henry M. sa oras na alas 10:30 ngayon, alidig sa cities. May nangyari duman, may nag-positive duman. Sa contact tracing, madali ng paghanap. Okay. Marayman. Roger.
Pero kaya, ang actually, problema dyan, gari ba kumanggabos ng establishment, may QR code? Hindi, yung pa siguro masana. O, scanner? Scanner? Tapos kung halimbawa may mga lugar talaga na kaya may mga areas na nadumanan ka, madali kang mahanap. Oh, parang pag-download ka ito? Yung nga nito, madumang ka sa Google Play o Apple App, hanapon mo itong Get Pasalbay, i-download mo sa cellphone mo. Pagka-download mo sa cellphone mo, buksan mo, may titilapan ka duman. Yes. Tapos, ang pinakalas ka yan, malos naman siguro ID mo, na may logo ka na albay. Tapos, nga, duman sa pangaran mo, tapos, yun na ito ang gagamitin mo kapag madumang ka sa sarong lugar na nangaipon ng QR code. Iyo. Nya kung ko sabihin nga, kay phone ka kay Android phone. Kasood Android phone ko ang si kay Kuan. gobernador sa programa ko, sabi ni Gob, sa mga daika yan na Android, katawan kang probinsya nin printed na ano yan. Kaya tigagan nga ng tabang kang gabos. Para dyan, tampig antisiparan ang pagbulos kang kadakol ng mga tao na mag-aali sa ibang mga lugar. Iyo, nadadamog ko itong interview mong kabanga kaswapon, si Jimmy. Roger. Si Jimmy, ang nagkuhan. Ngunyan, ang apot, kung dahi ka kaito, makalaw ka sa establishment o dahi? O dahi kito makalaw garo. O kung dahi man. Kung dahi ka kaitong kung ito, QR code na ito, dahi ka makalaw ngayon sa LCC o sa Gaisano o sa... Kung nagkaagad ng QR code ang LCC, kung ba kayo dyan na pipirmahan? Ito so lagbok. Lagbok, di ba? Pag ikaw ka ito, dahi ka na magkuparang pipirma maski sa ka magduman. Oo, pero kung dahi ka kaito, malagbok ka? Pirma ka. Tapos ito, sa mga may ilang ka, may araw gabos-gabos. Iyo, so meaning, maski dahi ka kaito, pwede kang makalaw, malagbok ka lang. Roger, Ronda. Pero pag-obligar talaga na magkaigwa gabos, kanina mas madali da. Ang purpose kayan, so contact tracing mananggat. Iyo. Ang tugon nga ni, sumati itong mga mauruli, naalis itong mga lugar, paulis albay, mag-download na kayo. Tanganing paglawak din, mas madali. Iyo, ngunyan, okay yan. Pagribo, mambaga sa Manila. Singapore na inod ka yan Southeast Asia. Ang haon yan, dahil ibang dagdag kitang paghigpit ngunyan. Iguang pigurulayan kasud ma. Dahil akong nailing na pinadrastan ton 6:30, diskutirin ko ito. Ibabalik BP ang mga control points. Oo. Igwa sa Lipon, igwa sa Pulangi, tapos igwa sa Tiwi. Okay. Kasud natapos sa ulay ni gobernador, tapi gurulayan pa so kung paano ang maging sistema ko nagadan pa ng RT-PCR negative result o dahil na. Doon pa natapos sa istorya may. Siguro... Nataday tulos na desisyonan kung mahagad kitang RT-PCR o dahi. Siguro lang yan paano BP, pati ba bumangga duman sa orten bagakan IATF na dahil ng pagagado ng anuman na bagay. Pagin po nila bagakan sursugon o kan katanduanes, kamsur. Roger, diba? ang takot paano nila. Ang very clear baga duman sa patakaran. Ang takot kang mga kakalkalde, baka sindabaliktadan pag-abot kang panahon. Very clear baga naman. Sabi baga ni Director Noida kan makauron ta, pwedeng mag-imponer o dae. Iyo, pero daing written. Pagkatawaran ang daing written ito? Nakasurat baga naman sa resolusyon? Dahi man. Ha? Dahi man. Kaya napigdiribatin ka so hapon. Actually nga, duman so legal sige, balikan ta daw si Kwan. Balikan ta daw si... Ano so nangyari? Balikan ta daw si Director Noida kaya. Pero garo nahiling ko naman na pwedeng mag-imponer o dae. Ang LGU. Actually, ang nami-mention duman, bako munisipyo o syudad. Ang dapat na mag-imponer, probinsya. Pero probinsya ang ano pa no, ang worry ka mga alkalde, kasi na maimponer. Iyo nga ni, sindan maimponer, pero dapat ang probinsya mahiro. Roger, kaya... yun nakabugtak duman, kaya nangalas nga ni ako. Sabi Mary Crisel, ang matakot kaya gan, kung may mangyaring, may magreklamo sa to, kita ang tamaan. Yan ang kontensyo ko mga alkalde kaswapon. Pero sa talaga nga ni, baga pag-require ni Mayor Vic na may RT-PCR sa bisita, na-interview talaga sa Rungal daw. Pero ang question duman, kung na ang dapat mag-imponer kang probinsya, bako munisipyo syudad, kapag nag-imponer ang probinsya, gabos yan daramay. Roger. Okay, anyway, regardless kung ano yan, importante, magsunod na sana kita. Roger, ang pigadi tampano digdi, so magdaglalakdown baga sa Manila. So mangyari kan sarong tanan, nagparadrolag naman. Ang saronganing question dyan, halimbawa, dahil kaning artificial, anong gigibuhon? Paulion mo girarayo, ano?
Yan ang question mark na nakula. Bawa, pagkat sa borderline. Aradala na nila Dahil ka na Maraya. RT-PCR, anong gigipon mo? I-quarantine na lang. Kundi, masuhay ang duman sa kwan, masuhay duman sa Oo, awan-awan. dahil nga ning lugar na dumanan, bawal mag-quarantine.